Үтүө күнүнэн, аламай күн сыламынан. Бүгүн өрөбүл, барыгытын өрөбүлүнэн эҕэрдэлээн тураммын, бүгүн прямой эфирга оттон бу, бу эфир былааннаммыта иһин балачча буолла, эдьиийбинэн тахсарга санаммыппыт. Так, дьону кэтэһэ таарыйа бэйэбин билбэт дьоҥҥо билиһиннэриэм. Бу эфир хатаннаҕына Инстаграм лентабар уонна туохха хаалыаҕа Ютубка. Ол иһин буоллаҕына уһуну киэни кэтэһэ барбаккабыт оттон кэпсээбитинэн кэпсээбитинэн киирэн барабыт. Мин аатым Туйаара диэн, Туйаара Жиркова. Уус Алдан улууһугар олоробун. Бэйдиҥэ диэн дэриэбинэҕэ, баҕар истибиккит буолуо. Уонна Түөрт оҕолоохпун, бэйэм педагогпун, уһун кэмнэргэ оттон детсадка үлэлээбитим уонна бу билигин аныгы үйэ тэтимигэр олорсо тэбис-тэҥҥэ олорсоммун, оттон маннык буолуо миин дии санаабатаҕым урукку өттүгэр оттон интернет предпринимательствонан дьарыктанан эрэбин, дьарыктана сылдьабын уонна оттон быһа холоон 2 сыл буолла. Аха. Оттон предпринимательствоҕа олох күүскэ ылсан үлэлээбитим чэ 2 сыл буолара чугаһаата диэххэ да. Бу манныкка мин кэлиэм дии санаабатаҕым. Онтон былаан оттон иһин биир олох тэтимэ уларыйан иһэр былаадьа олохпут уларыйар, олох укулаата билигин тем более бу ковидынан сибээстээн туох звукпун ылбатахпын бырастыы гынын. Билигин киһи барыта оттон өйдөөтө баттайыы аан дойду тутула барыта до ковид и после ковид диэн туохха уларыйда. Били революция иннинэ уонна революция кэнниттэн диэбит курдук да. Аһа, онуттан бу биэс биэпик диэн компания продукциятыгар биһиэттэн доруобуйа туһугар кэлбиппит эдьиийбинээн бастаан мин кэлбитим. Онтон бииргэ төрөөбүт эдьиийбэр кэпсээммин, этэммин кини хайаабыта, ылсыбыта, боруобалаабыта, бастаан оттон боруобалыыр буоллахпыт дии. Онута Иванна, ити мин оҕом киирэн олорор. Аһаа, эдьиийдэххэ кэллин да, эдьиий холбоно илик дии. Этээр эрэ. Мм, барыгытыгар үтүө күнүн үстэгил. Уонна буоллаҕына туох диэхпиний? Ото кэпсиирбит, ипсиирбит буолнай. Мин бу күүлэҕэ олоробун сөп, инньэ ыт үрэрэ эҥин иһиллиэ, оннуттан бырастыы гынарын тыа дьонун олоҕо буоллаҕа дии, обычнай тыа дьонун олоҕо. Мин доруобуйабар улаханнык оттон бэйэм санаабар алдьархай улаханнык проблемаламмытым. Элбэх эбии ыйааһыннаах этим. Ити билигин даҕаны ыйааһын баар гынан баран урут өссө элбэх этэ. Бу маннык. Уонна оттон бу продукцияны буламмын онон аһааммын туохтаатым. Ыйааһыным көҕүрээтэ, онон абырана аҕай сылдьабын. Бу иннинэ ыйааһыммын эмиэ түһэрэ сатаабытым, олох хата кыаллыбат этэ. Аны буоллаҕына туох аһаа эдьиийим кэллэ. Бу ыйааһыммыттан сылтаан мин оттон били хондуруос, төбө ыарыыта сүһүөх игин диэбит курдук сис ыарыыта игин диэбит курдук чэ араас проблемалардаах этим, онтуйум наһаа мэһэйдиир этэ олохпор. Аһаа, бу эдьиийим холбонно, эттэн киирдэ, Гуля били гость диэни баттаар эрэ. Аны туран буоллаҕына улахан ыйааһыннаах ыйааһыннаах этим диэтим уонна буоллаҕына биһи аймахха уусунан аҕам өттүнэн наследственнай туох маннык инсульт диэн куһаҕан ыарыы баар. Оттон баар аймахтарбыт өһүргэниэхтэрэ эҥин гынан баран оттон оннук факт биһи кыра эрдэхпититтэн биһигини оттон оннук ыарыы ыалдьыбыт аймахтарбыт эһээбит игин дьэ итинник бааллар һээп элбэхтэр. Ол иһин буоллаҕына дьэ билин эдьиийбин холбуоҕум. Кэнники холбоммуттарга үтүө күнүнэн, аламай күн сылынан. Ийэ? Мин бу холбонно. Ону маны сыыһа холбоон син холбоотубут нравыларын. Батун А? Эхо биэрэр эбит. Эхо биэрэр эбит. Ээ, ол ону хайыбын? Бэтит Бэтит мэһэй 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 Эн бэйэҥ кэпсээ. Эн бэйэҥ кэпсээ. Бэйэҕин билиһиннэр. Бэйэҕин билиһиннэр. Кэпсээн булар. Туйаара бииргэ төрөөбүт эдьиийинэбин. Иккиэн бииргэ төрөөбүт төрдүөбүт, убайдаахпыт, онтон онтон мин, уонна ити икки балтылардаахпын. Онто бу биһиттэн бу билигин саҕалаабыппыт диэн доруобуйаны ити Туйаара кэпсээбитин курдук доруобуйаҕа көстүбүт. Доруобуйа диэн саамай олоххо саамай наадалаах. Ол курдук дьэ мин историям диэн бу сэттэ сыллааҕыта мин инсуллаабытым. Инсул диэнэ урут мин саныырбынан бу кырдьаҕастар эрэ ыалдьар ыарыылара дии. Арай биһи көрөрбүтүнэн да кырдьаҕастар урут оннук буоллаҕа дии. Уонна ол информация да оннук буолара буолуо. Ол давлениены көрүммэт, бэйэни көрүммэттэн ол инсул буолар диэн төйгү да уһуо этим. Үлэ баарын тухары үлэ хамнас бөҕөтө. Ону бэйэни көрүнүү суоҕа. Онтон дьэ биирдэ дьэ ол тымырым оруобуна Саҥа дьыл иннинэ тымырым быстан, инсуллаан балыыһа киирэммин үс улахан операцияны ааспытым субуруччу тымырбар, төбөм, төбөм тымырыгар икки уонна хорук тымырбар оҥорбуттара. Онтон медиктэрбит медиктэрбит күүстээхтэр адьас баччааҥҥы дылы билигин даҕаны махтанабын. Тутаттан куоракка буолан-буолан буолуо, тута эпэрээссийэлэнэн оо, дьэ онно баар этэ, иэдээн эбит, инсуллуур диэн. Бэйэни көрүммэт, сатаан көрүммэт буолуу, көрөн тураҥҥын сатаан хайаабаккын, тугу да оҥостубаккын, бэйэҕин көрүммэккин, туммаккын-тарааммаккын. Онтон адьас балтараа айы быһа эргитэ урбата сылдьаннар икки балтыларым аттыбыттан мүнүүтэ да хамсаабаккалар, арахсыбаккалар оннук син атахпар туруораннар Баччааҥҥа оттон бу иһин сэттэ сыл ааспыт эбит. Дьэ уонна ол саамай махталым диэн ол. Онуттан одноклассниктарым, кэккэ табаарыстарым улаханнык көмө буолбуттара. Психологически киһи наһаа улаханнык оҕустарар, конечно. Бэйэм көрүммэт буолуо, хайааһын буолааһын диэн дьаабы эбит. Осенин ону тымыр тымыр ыарыылаахтарбытын бэйэбит билэр эрээри бэйэбитин көрүстүн көрүммэтэхпит, харыстамматахпыт эппиэт оннук буолар. Киһи барыта оннук ыалдьыахтаах диэн буолбатах. Уонна Туйаара этэрин курдук, ол наһаа ыйааһыммыттан ыйааһыныттан куттаммытым. Мин ыйааһыным оччо наһаа улаханнык барбата гынан мин билигин доруобуйаны эрэ эппитим. Туран хаама сылдьарбар, саҥарарбар, аһыырбар, бэйэбин көрүнэрбэр, ол курдук инбэлииттэн таһаарбыттара түөрт сыл буолан бараннар, таһааран испиттэрэ балыыһаҕа сыппатаххын диэннэр, ону кыра оҕоҥ ханна хаалларыҥын эмиэ балыыһаны эккирэтиэххиний. Онтон үлэҕэ киирбитим, үлэҕэ киирэн дьэ уу дьэ билигин оттон дьэ муоста уйар үлэ диэн саамай дьол эбит. Үлэҕэ ылбыттарга махтал. Инбэлиит буолан бүппүт киһини киһи үлэҕэ ылбаттар. Онтуга эрэйдээх баҕайы диэн. Оттон уонна дьэ бу капсуланы бу испиппит икки сыл буолла. Давлением билигин нормально, анализтарбын оттон иһин көрүнэммин туттарабын. Барыта үчүгэйтэн ордугу тугу да эппэттэр. Ол иһирдьэ аһаа иһирдьэ туох буола сылдьарын көрүү. Онон бэйэм туругум уверенность буолбут увереннай буолбутум ол саамай наадалаах миэхэ. Уонуттан результатым диэн дьиэм туһугар. Икки оҕолорум тэбис-тэҥэ иһэллэр, улахан кыыһым анемиятыттан ааста, анемиятын эмтэннэ. Уолум оттон кыра киһи быһыытынан то эмиэ иһин көрүллэр, хайыллар. Бутан хааран көрдөххө туохтан иһэр, капсуланы иһэбит. Капсуланы сарсыарда иһэбит, киэһэ иһэбит. Итинник. Аны Гуля маннык Онтон диэн Аны Гуля маннык диэн Ити буола сыыһа өйдөбүт, тоҕо диэтэ мин инсуллаан баран били инсуллаабыт киһи аҥар өттүн барытын аккаастаан көстө. Хаҥас өттүн барытын аккаастаабыта. Ону били сирэйгин хараххын барыта ханньаччы инньэччи тардан бараҥҥын аҥар өттүгүнэн доҕолоҥноон туран хаама сылдьарбар махтал буолбута. Онтон дьэ ол инбэлииккиттэн устан биэрдилэр, ону син биир барыта спазмы иһин барыта оннук ааһан хаалбат эбит. Онтукпар ото ол бэйэм, конечно, эмиэ эрчиллибитим, хайаабытым. Уонна то саамай бу көмө буолбутум диэн оттон бу капсула. Онуоха дылы дьэ ол балыыһаҕа сылдьаҕын, көрдөрөҕүн, хайыыгын, онно били эмтэн ордук тугу да уһуйбут. Хайыахтара онно онно ылан көрдөххө билин киһи билин бэйэтин да ылан көрдөххө ол быраас диэн эмиэ атын киһи буолла. Эн искин туруккун кини курдат көрбөт. Иһин биир бэйэҥ көмө буолуохтааххын буолла дии. Бэйэҥ бэйэҥ көрүнүөхтээххин. Астын көрүҥүөхтээххин, уугун уугун хааргын иһэ үөрэниэххэ наада эбит. Ону сатаабат эбиппит биһиги. Дьон булуу баҕар ол хааммыт иһин хойдон туохтаан инсуллаатахпыт. Чэ, а так билигин холобура зарядканы постоянно оҥоробун. Урут дьэ наһаа спортсмен да буолбатарбын билигин уоннаттан хаамай баҕа санаам диэн бу аҥар өттүн содьороҥнаах хаамарым билигин суох. Хорохто төрүт итэҕэйбэттэр. Уонна билигин саамай хаамай бэйэм баҕа санаам да наада. Мин туруохтаахпын, хайыахтаахпын диэн. Ол оннук увереннай эйиэхэ быраас биэрбэт. Ону бэйэ барыта бэйэҕитэ тутулуктаах диэн. Онтон билигин хаам үчүгэй диэн дэ увереннай буоламмын велосипед тэбэргэ үөрэнним. Отжиманияны оҥоробун, иһин сордооммуннаан да уонна буоламмын. Барыта киһи өйүгэр-санаатыгар баар. Эн тугу баҕараргын барытын бэйэҥ оҥоро сатыахтаах диэн эп да уонна оттон обучениеҕа успех вместе үөрэнэбит балтым улахан үөрэтии буолар дьадьастары кэтэххэ биэрэ-биэрэ диэбит курдук оннук буоламмын иһин Ото кини кини наһаа кыһаллар, кини наһаа туохтуур бу бэйэн үөрэн диэн баран быраҕан бүспэт. Адьас иннибэр олорон эрэ үөрэтэр, маны көр, маны аах, маннык диэтилэр, маннык диэтилэр диэн. Син оннуттан хайыаххын дохуотка тахсан баран хаамыы онтон үөрбүтүм ол. Бастаан два на два тахсыбыппыт, онтуган былыр күн ыйдааҕы аскын бэйэн аһыыр гына, онтон уже билигин Нормально. Три на три, два на два. Ону табатын бэйэҥ кыһаллыаххын наада. Адьас төрүт мин бастаан эмиэ балтым буоларын быһыытынан киниэхэ «Ээ, оҥорон биэрэр, маны сатаабаппын, хайаабаппын» диэн. Ону инньэ диир буоллум. Бэйэн оҥорботоххуна ким да ийэ оҥорбот. Кырдьык оннук эбит. Оҕолоро инбэлиит да буолан турар киһиэхэ эдэргэ дылы гиперопекалаабатахтарга эмиэ махтал. Адьас индибэ-кэннибэ сүүрэ сылдьаннар холобура дьоҕул буоштанан аһатан-туттан ороҥу сытартаппы конечно ону хайаабыттар онтон тахсан баран онтон ытыан да ким быраһыаххын наада туруоххун наада кэлиэххин барыаххын наада ону тоҕуна бэйэлэрэ эмиэ улахан семьялардаах дьон буоллахтар ону наар эт кэбиһэрдиэхтэр этэ Онтон барытыгар туохтаат ол, конечно, тахсан барбыттарыгар, конечно, хомойорбутум. Бу миигин быраҕан бардылар хайаатыларын ытыан да оттон икки кыра оҕолордоох киһи туруоххун наада, хайыаххын наада. Онтон барытын махтал кырдьык онно. Уонна били быраастар үчүгэй баайдык сыһыаннаһаллар, медиктэрбит. Биһиэхэ да этэллэр да дьэ, болезнь благодарности диэн. Ону бэйэҕин туруохтааххын, бэйэм бэйэҕин көрүнэ, бэйэм бэйэҕин поддержкалаабатах ким дигин ону гимме хайаан. Ис туругун диэн вообще атын. Ол бу капсуланы иһээтин кытта барыта барыта үчүгэй буолан кэлбэт. Барыта син барыта бэйэҥ көмө буолуоххун наада. Ол курдук. Эрэ ол курдук диин тылым өһүм итинник. Наада долгуйабын саатым. А так эфирдэргэ маннык тахса үөрэнним. Диарым мырдаан аһааккаастаммаппын. Конечно, билин да аһаан барабын үлэ-хамнас бөҕөтө, үлэ сүүрүү-көтүү бөҕөтө. Икки үлэлээх, икки Икки үлэлээх, икки физическэй Барда баҕаһына. Онтон ыһыппаккын эмиэ туруоххун, кэлиэххин барыаххын наада. Тем более билигин дьыалаах туохха Саамай эрэнэрим оттон витамин иһэн витамин да диибин, аһылык да диибин, баат да диибин, туох да диэхпин сөп. Барытын бэйэм туох дии саныырбынан. Уонна главное оҕолорум аккаастамматтар. Тэбис-тэҥҥэ иһэллэр хайыылар. Ол курдук эмиэ барыбытыгар семьябытыгар биһиэхэ оннук сфера. Атын Атын ити эхалаҕын ити эхалаҕын Эхо диэ. Туох Туох биһиги ол биһиги ол прямой эфиргэ тиийбит прямой эфиргэ тиийбит хаамайан хаамайан күстэн ону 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 бэлиэтээбитим ону бэлиэтээбитим биһи буоллаҕына били биһи буоллаҕына били туруохтаах туруохтаах турбут Наһаа яхалаҕаһа. Наһаа яхалаҕаһа. Ону Киһи саамай Киһи саамай баҕа санаата бэйэм бэйэм Оннук. Биир-икки хардыы диэн оччолорго сытар киһиэхэ страшнай эбит. Били санаатахха ол биирдэ иккитэ хардыылааһын диэн ааһын диэн диэбит курдук буолар. Аахайбатын хайаабыт. Оччолорго тустаахха диэн наһаа нарык эбит. Көрөн тураҥҥын сознательно кыаммат, сүгэммэт диэн иэдээн эбит. Уонна оччолорго мин оҕом кыра буолуо. Хаамай ол тугум ол Тэстииммин буолбут оҕолорум миэхэ. Билигин улахаттар дьолтум бэйэбит көмө көмө буолар дьонум. Уонуттан дьоло результатым диэн дьэ билигин бу бренд буолбут Саха сирин аймаабыт баттаа хараарбыт бу мин. Бу били телефонациялаабыттарыгар манан били уҥуоҕум хаһан ылаллар бу ону адьас төрүт чуолкай ясно билбэппин гынан баран бу именно бу телефонациялаабыт сирдэрэ бу манан бу маҥан буолан атаак кэтэҕим миигин барыта хараарда. Көрбүт киһи барыта билигин мин төбөбүн көрөр. Хайа баттаан хайаатара диэбинэн бараллар. Уу дьэ кырдьык даҕаны эбит. Истэргэ татуара диһан ыллара бу гынан барыта тастарга диир. А так ол капсула Барыта муус маҕан Аха, бу барыта муус маҕан. Бу барыта муус маҕан. Бу билигин хараара. Ону дьэ бу саамай туох буолан турар билигин бренды. Мой ярлык, мой фирменный ярлычок тем Аамай результатым диэн бу. А так ыйаһаммын, это, конечно, ыйааһыным тоҕуһан биир этэ. Онтон иһээппит кытта сразу 5 киилэ түспүтэ. Онтон онтон тутан бара сылдьабын дьэ үрдээтэҕинэ балтараа киилэ биллэр. Онтон түһэр, тахсар. Ол эмиэ барыта өй-санааҕыт. Эмиэ тугу эрэ истиэххин наада, бэйэм бэйэҕин өрө тардыныаххын наада. А так дьэ ыйааһын түспэтэ диэн дьон баҕар билигин бэйэм да уоскутунабын сэбити туйаара курдук 19 киэнэ мин түспэтин дии саныыбын. Барыта урут сыа буоллаҕым дии. Онтон быччыҥ буолбута буолуо. Дьэ билигин үөлээх ааспар мин отжимание отжиманиелары араат иккини турбут буолуохтаахпын оскуолаһыт. Билигин нормально оҥоробун аха. Тэһин кыһаллабын үһэллэбин конечно. Олоҕум тухары хас Олоҕум тухары хас эпэрээссийэлээхпин Олоҕум тухары диэ, олоҕум тухары буолна, 11-тэн таҕыс, 11. Барыта полная реанимация, барыта туохтаах наркозтаах. Онтон ити онно манна дьоннор истэллэр, кэпсэллэрин иһиттэхпинэ, уу наркоз киһи өйүн-санаатын наһаа сиир. Оччо ыла наһаа да, конечно, буккуллан барбатахпын, наһаа киһиттэн таһынан оччо ыла умнуган да туох да буолбатахпын. Киһи киһи курдук. Онтон ол наһаа ыарыһахпын туохтаахпын диэн ыһыппаппын да. Күн үөн-көйүүр барыта үчүгэйгэ сырдыкка көмөлөһөр диэн. Ол курдук эмиэ тардыһан туран хайып капсула турарга көмөлөстүлэр даа диэбиттэр. Капсула миэхэ уверенность биэрбитэ, капсула миэхэ күүс биэрбитэ, капсула миигин өйбүн-санаабын уларыппыта. Ол адьас ис-иһигэр инник киирэн бардахха буолунай кэпсээтэххэ дии. Ол курдук миэхэ билигин капсула туга диэн мин билигин давление мин биирдэ син биир все-таки испэт баар бу инсуллаабатарба ханнык диэммин онон син биир курсами иһэбин давлением эмин. Ну не так, чтобы прямо ол урукку курдук үс-түөрт таблетка буолбатам диин нормально холура биирдэ эмитэ чэ баҕар наада буолуо диэн истэхпит. Син биир син биир испэр син биир ол инсуль диэн син биир бэйэтин гыммат диэн син биир аастаҕын дьэ онтуга син биир искэ санааҕа быраҕан биспэккин. Бастаан давление хамсаабыта дии. Давлением, конечно, хамсыыр этэ. Онтоппун бэйэм хамсатарбын маннык дьаһанаабытым. Тыынар тыыннаах киһи буоларым быһыытынан син биир оттон ыараханы көтөҕөҕүн, хайыгын, тураҕын, олороҕун. Син биир ол тымырын кыаран хаалан баран син биир кэҥиирэ хайын давление син биир хамсыыр эбит. Онтоппутак там, хотя мин билин давление хамсыырыгар наоборот хайыыбын. Үөрэбин тоҕо ол ата хааным эргийэр, ол ата миэхэ тугар хамсааһын барар диэн саныыбын. Ол давление, конечно, оттон биирдэ хамсыа, биирдэ түһүө, биирдэ тахсыа буолуо. Ол киһи барытыгар бар. Онно онтон төрө куттаммаппын билигин. А так саамай куттанарым диэн дьэ ол тымыр эрэ быстыбат. Страшно эбит тымыр быстар. Ол ону халара бу хата бу мин билим манна куоракка үрдүгэр буоламмын, ону тута оҥороннор баҕар киһи буолбут. Да киһи буоллаҕым, баҕара буох киһи буоллаҕым дии. Биһи медиктэрбит күүстээхтэр, мин адьас төрүт ону туох да диэбэппин. Ол кинилэр эмиэ да бэйэлэрэ үлэлэрэ. А так ылан көрдөҕө холобура бу вообще тус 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 туспа дьон буоллаҕын. Вообще туора туспа дьон. Ону тиийэ-тиийэ бу тоҕо төбөм ыалдьары, бу тоҕо илиим атаҕым хамсаабат диэн ыйытар. Это же. сыыһа кутан. Так. Элиэби хайдах аһаҥырдаан? Бастаан аһаҕалыырбытыгар ити түөрт сыл анараа икки сыл анараа өттүгэр түөрт гыммыт биириттэн саҕалаабыт. Дьэ оччолорго дьэ кырдьык дебисиит этэ. Билигин киһиэхэ да иһин сакаастаан ыла сатаан сакаастаан ыланнар дьоҥҥо иһин баар буолла. Бастаан көрдүүргэ, конечно, суоҕа. Ыарахан да этэ, суох да этэ. Вот да. Түөрт гыммыт биирин сакаастаан саҕалаабытым. Оҕолорбун кытта сразу саҕалаабытым. Тэбис-тэҥ үрдэстим. Онтон Саҥа дьыл кэнниттэн уже де февраль ыйтан аксиялары иһэн барбыт. Билигин сыалайы иһэбит. Февраль ый кэнниттэн сразу сыалайга көспүтүм. Ону да хамсыырын, конечно, бэйэм көрүнэҕин. Гынан баран наһаа ол оннук киһи аһылык буолар. Киһи маннык киһи өйүгэр санаатыгар аһылык диэн киллэрдэ хотон килиэбэ ыйытыыта суох сиибит, арыыны ыйытыыта суох сиибит. Ол курдук буолар. Мин ити наһаа элбэх ыйыталларыттан хата дьиибэргиэх курдукпут. Ким бір аһылык буоллаҕа дии. Төһөҕө хаска уурайабыт диэн сок зука диэн баар этэ, ол дьэ пакеттаах ол. Ону ким даҕаны балтараа лиитэр дьэ оруобуна диэн хайаабат дьэ. Ыстакаанын ылан, даже оҕолор ыланнар маннык сухой иһиллэр эбит. Ким киһи хайдах төбөтүгэр ылыннарыттан. Обострение кэпсээт. Обострение кэпсээт. Обострениены буллаҕына, обострение булан маннык рекомендованное дьэ били бу иһиэхтээххин диэн дьэ. Ону буоллаҕына гипертоник буоларын быһыытынан ол давление наар мочегоннайдаах таблетка иһэҕин. Онтон дьэ Сотору ииттэтэр буоллаҕа дьон ииттэ уугун хааргын ыган таһаарар хайын давлениеҕын тутара буолта ылан көрдө ону буланна куоракка били сылдьарга дьэ эрэйдээх баайа мочегонну иһэн баран дьэ куоракка этэргэ дылы маршрутuna сылдьаҕын онно туалет баар онно туалет баар диэҥҥин онтукун көрүнэҕин хайыыгын ону били куттанаммын ууну испэтэҕим дьэ көмөлөһөр бу уута да суох көмөлөстүн диэн бэйэм да уум хаарым элбэх дии санаабытым онтон буолан дьэ үчүгэйдик Испиппит кытта бастаан көхсүм кыһыйан барда, боруоста торноҕум устунан маннык кэтэхпиттэн боруоста куопчукпар дии. Кыһыйан да кыһыйан. Анан биримэн наһаа тарбааммын аас хаан тахсыар дылы тарбаабытым. Онтон оруобуна били наставниктарбын манна баалларыттан но ыйыппыппар инньэ диэбиттэр. А почему у меня так диэбиппэр сайыамма эппитэ туох диэбитэ ууну аҕыйахтык иһэҕин диэбит. Кырдьык оннук эбит ити. Ол ууну булан били мээнэ ииттииттэн куттанаҥҥын куттанаҥҥын испэт буоллаҕын дьэ. Онтон билигин буоллаҕына ууну сатаан иһэ үөрэнним. Инньэ гынан нормально. Мин билигин вообще дэстэр эрэйэ суох сылдьабын. Холоро инсуллаабыт киһи ньиэрбэтэ мөлтөх буолабын. Этэргэ дылы хабаҕын да тутумуон сөп. Син биир все-таки ньиэрбэтин страшно диир. Барытын наһаа страшно страшно диэтим быһыылаах наһаа туохтаабытым бэйэм понять тылым өһүм итинник. Ота ууну билигин иһэ үөрэнэммин бэрт. Ууну адьас испэт дьону. Даже маны дьону кытта кэпсэттэххинэ ууну төһө иһэҕин диэтэҕин һоох чэ чай кофе. Ону хата хата ону дьиибэргиэх курдук. Хата ууну испэккин диэх курдук. Ууну иһэбин мин Бастаан төһө итэҕэйбиккин мин саҕалаабыппын. Эн саҕалаабыккар да бастаан итэҕэйбэтэҕин да эмиэ ону маны тугу эрэ эмиэ булбут дьэм. Оччолорго да, конечно, ол иннинэ тугу да испэтаатын амбей тугун иһэрдибитин дии. Ону оччолорго оннук диэн уота. Онтон да аара дьэ балтыбыт дьэ били эбиэккэ дылы утуйар бэйэтэ ахсата ойон турар, зирээккэ хаам хаам кэлии барыы хаамыы-сиимии Отжимание оҥорор хайыыр. Дьэ бу бастаан-бастаан наар сэниэтэ бу балтыбыт дьэ буолан хаалан турбата. Онтон дьонтон ымсыыран бардаҕым дии ол. Убайылаах кырдьык бу тугу иһэн диэн оччолорго тугу бэйдиҥэҕэ балтыбар үлэлии түт. Онтон иһэн саҕала. Үчүгэй баҕалаха. Ну, бастаан истэххинэ, конечно, дьэ, ким биир киһи өйүн санаата хадара маннык наркотиктаах туохтаах. Оннук эрэ наркотиктаах этэ буоллар, бу билигин Америкаттан кэлэ, билимэн даже көрдөххө, 7-8 таамырдьына. Ити границаны ааһар, границаны ааһар. Бу манна Дьокуускайга да кэлэн баран границаны. Ол оннук эбитэ буоллар, холор наһаа наркотиктааҕа эбитэ буоллар, уже туппуттара ыраахпыт буолуо. А так аны буоланна маннык холоро этэ хороҕор сакаастаабатахпына кэлбэт эбэтэр бэйэҥ киэҥҥин дьоҥҥо биэрэн биһэҕин иҥин дьон онтон бэйэ суох буолан наһаа ол оннук суохтаан да хайаан да манна утуйан дуу уол суохтаан дуу тугу да үтэрбэккин ууну иһэрин курдук кэлэҕин бараҕын сылдьаҕын. Так билигин биһи хасса да эрдэ турабыт, киэһэ конечно эрдэ утуйабыт. Оо, аахтахха көрдөххө туохтан да туга наһаа элбэх иһэ-үөһэ диэбит курдук. Рекоманы истэбин. Академияны төһө истэҕин? Академияны төһө истэҕин? Академияны буоллаҕына маннык гынабын. Түүн утуйан хаалабын, акселер иһэн бараммын ол утуйуохтаахпын диэтим да мин утуйабын, оны түүн кэтэһэ да барбаппын. Маны бэйэбэр приложение скачивайдаан ылбытым. Оны хаса да туран баран архивка истэбин. Мана оҕолорум туруохтарыгар кэлэ бара сылдьаммын архивка холбоон биэрдим. Ону бастаан истэрбин наһаа абааһы көрөр этим. Туох хаһытаабыт киһитэ диэммин. Арай иһиттэхпинэ наа биири кэпсиир, наа биири кэпсиир курдук. Ону саныыгын. Хайата өйдөөбөт дьоннор ыйыгын дии. Онтон дьэ маннык истэн баран биир-икки тылы өйдөөн бараҕын, онтон уже хайдах дьэ дьэ истэн барыаххын наада. Аны эппитэ барыта туолар. Интэриэһинэй баҕайы. Бытты. Бары эппитэ барыта туолар. Онньа гынан дьэ ити кинилэр наһаа анализтыыр хайдах туттар. Биһи өйбүтү санаабытар онно. Син бир бииреттэн, конечно, ылан истэҕин. Өйгөр син бир хатыыгын. Ин оттон ылан көрдөххө биһи курдук ол да биир гыннахтан биирдэрэ өйдүүн. Оннук курдук эбит. Күнэ истиэххэ наада, күнэ кэриэххэ наада. Ара барыта иһин барыта биир курдук гынан баран Ин элбэх истэбин. Бэйэ оскуолаҕа иһин оннук кэн Дохуокка таҕыстын. А? Дохуокка таҕыстын. Дохуокка таҕыстын. Дохуокка тахсан аха. Три на три, два на два. Сунгун ылан Сунгун ылан Продукцияны сакаастаан ылабыт, продукция кэлэр. Миэхэ кэлбэтэх продукция диэн суох, барыта кэллэ. Кабинеппин Тоҕо киһи ону көрдө ол миэхэ дьон бары иһиллэр. Айас маннык остуол утары олорон кэпсэтэр курдук иһиллэр. Уонна се туох этэрдээх Уонна се туох этэрдээххиний Уонна да. Доруобуйаны көрүнүн, ол именно бары капсуланы иһин, дьэ бу именно маны сакаастаан диэн туохтаан бастаан доруобуйаны көрүн. Доруобуйа онтон син бир аан бастаан эбит. Доруобуйаны көрүн. Миэхэ бу звонок кэлбит. Чэ. Ити бэт баайдык кэпсэтэр былааннаах этибит, онтуйбут былааны мин хаҥан барда эхолонон иһиллэр эбит дии. Ол иһин быллаҕына хайаабатым, кыайан улаханнык чэ аһан кэпсээбэтим. Биир былааны сыалбыт сорукпут диэн туох этэ. Туолун. Тылбыт сорукпут диэн туох этэ. Дьоннор була сыыһа өйдөөбүттэр үһү. Прямой эфирга буллаҕына Клим Федоровка уонтан тахха тыһыынча просмотр буолбут этэ, чыбаҕайах хонуктаах этэ, билигин хайдах эбитэ буоллар. Ону булааны маннык өйдүүллэр эбит. Онно бу инсуллаан баран бу капсуланы иһэн кини үчүгэй буолбут диэн толкуйдууллар эбит дьэ. Ону буллаҕына оннук буолбатах. Кини була сэттэ сыллааҕыта инсуллаатаҕа дии. Сэттэ сыллаата инсуллаан баран ол реабилитациятыгар бу маны туһаннаҕа дии кэнники кэнники холобура олох аҥар өттө аккаастаабыт киһи син биир инсульт кэнниттэн реабилитация олох били уруккун курдук чөл буолбаккын син биир атаххын соҕо сылдьаҕын доҕолоҥнуур этэ уонна буоллаҕына били тарбаҕа хороҕо хамсаабат игин билигин даҕаны бу туһуттан бэйэбэр көрдөрбөппүн элбэҕи үчүгэйдик үлэлээбэт гынан баран кини били санаатын күүһүнэн турдаҕа дии сэттэ сыллааҕыта инсуллаан баран отот турарыгар тиийэх тиийэр курдук этэ тоҕо диэтэр буоллаҕына икки икки оҕолоох оҕотох ийэ иэс-күүс бөҕөлөөх кредит бөҕөлөөх уонна оттон Биллэр буолаайыттан киһи соҕотох ийэ олоҕу оннооҕор буолуох холобура ийэлээх аҕалаах били полный семья даҕаны иһин биир билигин киһилии тиийиммэт-түгэммэт балаһыанньа буолнай буолбат дии. Оннук хайа олорбута уонна уол оннук сылдьан уол барахсан били үлэ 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 былдьаһыгар буолан оннук давлениетын көрүммэккэ хаалан хата били. Центральнай пуорка үлэлиир этэ, онно охтон хаалан, онон түргэнник били суһал көмө кэлэн, түргэнник операция оҥоһуллан, хайаабыта биһи буоллаҕына оттон эппит мааҕын эппитим курдук төрүкү даҕаны оттон бу инсульт ыарыыта биһиги аймахха баар, ол иһин буоллаҕына бэккэ билэр, оттон оҕо эрдэхпиттэн олох билэр ыарыыбыт, бу инсуллаабыт киһи хайдах буолуохтааҕын диэн. Ону мин өйбөр, онно өйбөр-санаабар бу инсульт диэн оҕо эрдэхпиттэн баар буоллаҕа дии. Ону бу даже инсульттан хайдах харыстаныахха диэн бу маннык кинигэ тахсыбытыгар атыылаһыахпар диэри холобур инсульттан куттанар этим. Ону эдьиийим ыалдьыбытыгар отто конечно маатыралаабытым эмиэ диэммин. Ыарахан баҕайы балаһыанньа этэ. Аатар били кини куоракка олорор, мин өрүс нөҥүө туохха ол дэриэбинэҕэ олоробун, элбэх оҕолоохпун, иһин буоллаҕа үлэлээхпин-хамнастаахпын. Тугу да баараҕын туран бараммыт бараммын эдьиийбин оттон бастакы ыарахан күннэригэр хайаабыппыт көмөлөспүтүм, көрбүтүм, истибитим. Уонна буоллаҕына Онтон чэ дьуһуурустуба курдук анараа кыра эдьиийим кэлбитэ, аны эмиэ дэриэбинэттэн ыраахтан миинэр өссө ыраах олорор. Онтон чэ оннук гынан син били арыычча көрүнэр буолбутун кэнниттэн оннук хаалларан кэбиспиппит. Төрдүөн иккилээҕэр буолар да. Ээ, онно буоллаҕына Ити бэйэтэ оннук хаалбыта уонна оттон кыһалҕа бөҕөтүн көрсөөхтөөбүтэ, күн аайы күнү быһа сибээскэ олорор этибит, конечно, хайдаҕай тугуй диэн оннуктун кэпсиир буоллаҕа ол даҕаны киһи кыайан холобура биэдэрэни аны аччыбый дьиэҕэ олорор, били частнай туохха иккис этээс, ону уутун-хаарын тоҕоро хайыыра, улахан кыыс улахан көмө буолбута, онно билигин санаатахха кыра баҕайы эбит даҕаны основном оттон кини илиитигэр хаалбыта. Хаһыс кылаас этэй онно? Сэттис кылаас Чэ, уонна ото санаата наһаа күүстээх эбит кырдьык. Ону буллаҕына биһи арай буолуохтааҕын курдук Дьэ ыарыйда, турда, ыарахан кэмэ ааста, турда, чаһыртын диэбит курдуктар киһи саныыр ото сылдьар, сылдьар үлэлиир, хамсыыр, үлэ булла хайаата. Оннук ол быыһыгар дьиэ сностарынан хата били таҥара көрөн диэбит курдук да, дьиэтэ сноскаҕа баран благоустроеннай дьиэҕэ көстө иҥинээтэ ровно били сатаан туттуммат киһиэхэ бэйэтин ыарахан буолан биир. Оннооҕор доруобай да дьон благоустройстволаана диэбит дии. Благоустроеннай дьиэҕэ көстө иҥиннээтэ курдук бэттэх бэттэх кэлэн били настроениеланан хайаан иһин бэттэх кэлэн испитэ онтон бу капсула көстөн хаалар була икки сыллааҕыта ол куруутун төбөтө ыалдьан сытар балта туран кэллэҕим диибин куоракка то киниэхэ тиийдэхпинэ түһэбин ол иһин былааны куоракка биирдэ тиийбит киһи барыта ыксалана сылдьаҕын Наадан буолунай итиннэ сылдьыахтааххын, манна сылдьыахтааххын, ини ылыахтааххын, маны ылыахтааххын, ини булуохтааххын, талыахтааххын диэбит курдук оптуобуна сылдьаҕын, оннуттан постоянно сылайаҕын, олох утуйа сылдьаҕын, төбөм ыалдьа сылдьар, бүгүн даҕаны били ол кэпсэппэккин хайаабар олох харахпын быһа сиэн баран наа сытабын куоракка эрэ тиийдэхпинэ буоллаҕа дии. Онтон дьэ бу капсула кэнниттэн ол олох дьэ сүүрэ-көтө сылдьар буолан хаалабын, онно дьэ кини интэриэһиргиир. Бастаан улаханнык кыһамматаҕа эмиэ маннык иһэн эрэр диэбит курдук. Оттон мин бу иннинэ Андрей тохтоон иһэр этим. Ол иһин концепцияны билэрим буоллаҕа дии. Э, уонна Тиньши киэнэ интэриэһиргээбитим. Аһа, онно ол кордицепс туһунан билэр этим уопсайынан хайдах курдук бу туһалаах тэллэйин. Ону бу састаабылар кордицепс баарын. Аан бастаан састаабыттан ол баарыгар интэриэһиргээбитим. Аһаа, оннук илдьэн онтон буллаҕына всем привет, аһаа. Сыыйа-баайа ити бэттэх кэлэн, бэттэх кэлэн, билигин икки физическэй үлэҕэ үлэлиир, оттон этэҥҥэ тутуу сорох дьоннор муоста уһуйалларыттан кыбысталлар, кэпсээбэттэр, киниэхэ буллаҕына дьол. Ол үлэ көстүүтүгэр дьол этэ уонна билигин оттон Үөрэ-көтө онтукатын олох гордо үлэлиир, онтукайытын кэпсиир. Тоҕо диэтэр буоллаҕына, сыппыт киһиэхэ хамсанар диэн дьол буоллаҕа дии. Биһи барытын сүтэрэн бараммыт, ааһар ааспытын кэнниттэн. истэн, кэмигэр сыаналаабакка, кэмигэр өйдөөбөккө сылдьабыппыт да дии, бу холобур тура хаама сылдьар дьоннор. Онтон тыһытан баран турбут дьоннор олох олох сыана сыанатын олох үчүгэйдик өйдүүллэр. Уонна тем более кини кыра эрдэҕиттэн 11 ити бэйэтэ 11 эпэрээссийэлээх. Онтуота син биир оҕустаҕа буолуо доруобуйата холобура улахан охсуулаах буоллаҕа дии. Оннооҕор киһи биирдэ наркоз ыллаҕына киһи оҕустарар бүтэ дии. Киниэнэ буоллаҕына оннук, тохомойуох иһин. Аны буоллаҕына биһи маннык саныыбыт дии. Медиктэр бааллар если что диэн да быраастарга сразу быраастарбытыгар сүүрэн киирдэ. Быраастар диэн это скорая помощь. Эп, биһиги буоллаҕына быраастарга тиийбэт туһугар эрдэттэн кыһаллыахтаахпыт эбит. Сөпкө аһыахтаахпыт эбит, сөпкө хамсаныахтаахпыт эбит, уура-хаары сөпкө иһиэхтээх эбиппит, бэйэбитин көрүнүөхтээх эбиппит, наар кыыһыран тымтан ньиэрбэбитин бараабакка сылдьыахтаах эбиппит, сахалар этэллэр диккин көҕүстээх буоллун диэн. Онуттан син биир өбүгэлэрбит барахсаттар барытын сөпкө хайыыллар эбит, наһаа холобура биһиги ити кинилэр курдук биһи өбүгэлэрбит курдук отунан-маһынан аһаабаппыт тибилиҥҥи сахалар. Аһаа, ол ону иһин биккинэ били бэс сутуката оннук маннык чэнчэ аһыыллар аҕай батта дии уонна өттө үрүҥ аһынан астарга сибиэһэй эбит буола билигин булана оннук ас суох. Мария Борис аны сытан баран олох хамсаныахтарын баҕарбат буолан хаалаллар. Инник диэн инник диэн баар һэ. Ол иһин ити буоллаҕына мин эдьиийбин билигин ити Клим Федоров наһаа наһаа сөхпүтэ үһү. Кини хайдах турбуккунуй, ол сытан тугу санаабыккыный, хайдах эйиэхэ туох күүс көмөлөспүтэй игин диэн боппуруос ити эдьиийбэр биэрбитигэр биирдэ өйдөөбүт. Наһаа күүстээх санаалаах буолан турбут эбит диэммин иһэр. Ити Уонна оттон кинигэҕэ аахпытым, онно били ырбыт ырбыт бааҕа онно сыттахпына инсульт ыарыһахтары көрөр били маршруткалар эҥин бааллар. Онно буоллаҕына оттон үгүстэр туох диэн суруйаллар эбит наһаа гиперопекалааман диэн. Гиперопекаҕа үөрэнэн хаалаллар Эбит сөп, онон төһө кыалларынан били бэйэтигэр туох кыах биэрэ сатыахха наада диэн наһаа иннигэр-кэннигэр түһэн ол уосканан аһатан иҥиннэ. То конечно бастакы ыараханыгар оннук гынаҕын бөҕө буоллаҕа гынан баран бэйэтигэр бэйэтигэр маннык кыах биэриэххэ наада. Ити били оҕотохтуу хаалларан кэпсиппит дии оннук хайыаҕай то турдаҕай дии оннук кыах биэриэххэ киниэхэ. Лекарство это временно полученное наһаа лекарство оннук аһаа аптека эмиэ оннук симптомнаргын эрэ ылар Били туруккун били чэпчэтэр диэн. Уонна ол онугар побочнайа анарык элбэх. Наһаа элбэх побочнайа. Вот күүстээх санаалаах дьон үксүн тураллар. Аһаа, оннук эбит сөп. Онон буоллаҕына мин эдьиийим били элбэх дьоҥҥо холобур буолар киһи. Онон оттон прямой эфирдэргэ өссө да тахсарбыт буолуо. Онон дьоҥҥо ону тиэрдэ сатыыбыт. Уонна дьоннор инник информация наһаа наадыйаллар эбит дии санаа кэллим. Бу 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 туһунан элбэхтэ биһи кэпсиэхпитин наада эбит. Наһаа наадыйаллар. Биһи били солото да суох курдукпут дьоҥҥо быһаарартан кэпсииртэн. Холобура, киһиэхэ барытыгар доруобуйа наада буоллаҕа. Тем более билиҥҥи кэмҥэ да. Киһи барыта билигин иккилии-үстүү кредиккэ баттатан үлэ-хамнас үөһүгэр сылдьаллар. Аны билигин киһилии үлэбит даҕаны иннэ-кэннэ биллибэт буолла бу карантинынан сибээстээн. Онон буоллаҕына иһин биир доруобуйабытын олох билигин тем более олох көрүнүөххэ наада, эрдэттэн кыһаллыахха наада профилактикаҕа, бу буолар буолбутун кэнниттэн буолбакка диэн эбит. Онуттан били эбит диэн аат таах мээнэ ырыттахпыт эмиэ үлэ дьиэ, үлэ дьиэ, үлэ дьиэ сылдьаҕын сылдьаҕын хаамаҕын хаамаҕын чэ ол төбөн ыалдьар сиһин ыалдьар чэ ничего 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 онтон буоллаҕына дьэ үчүгэй сбой биэрэр ээ. Вот мин эбээм сүүс сааһыгар тиийбит киһи этэр этэ хаан сүрэгэр киһи хамсана сылдьыахтаах. Вот хаама өһөөптө кырдьаҕастар барсыттар билэллэр. Биһи хамсаммаппыт сүрэҕэ суох. Олоробут таах түлүпүөҥҥэ умса нөрүйэн бараммыт олоробут, телевизорга олоробут, компьютерга олоробут, үлэбит барыта бүтүн компьютер буолла. Төрүт хамсаабат эбиппит. Аны туран буоллаҕына ити кровоток эрэ диэн буолбакка, Киһиэхэ лимфоузлы диэн баар лимфатическая система. Били иһигэр киһи аҕуһан хас бырыһыаны диэбитий, аҕуһан 70 бырыһыаны ууттан тутулуктаах диэбит. Ол барыта хаан буолбата, иһигэр маны ньаҕай курдук маннык лимфосистема диэн баар эбит сөп. Холобура, кровотогу булааны сүрэх маннык хачайдыыр көмөлөһөөччүлээх кровоток оннук. Сүүрдэр манна холобура сүрэх үлэлэтэн сүүрдэр буолааччы. Лимфоток буоллаҕына хамсаатахпытына эрэ хамсыыр эбит. Сөп. Иһин биир били маннык хамсаабат буоллахпытына ол лимфоток аны булан тилэхпититтэн үөһээ маннык эргийэр айылҕалаах маннык эргийиэхтээх. Алларааттан үөһээ. Ону буоллаҕына ол наар маннык олоробут, сытабыт, онтуйбут хамсаабат, ол иһин буоллаҕына били били турар уу сытыйар батта дии. Ол оннук ол оннук ол лимфоузлы диэммит ол лимфатическай системабыт диэн сытыйан хаалар эбит. Аны ууну испэппит. Аны били дьааттаах токсиннаах астарынан аһыыбыт. Эбиитин ыарыйдахпытына токсин бөҕөтүн, эмп бөҕөтүн хааланабыт уонна ол онтукайбытын сууйбаппыт, сайҕаабаппыт, хамсаппаппыт. Онтон сытыйан ымыйан ити арааһынай куһаҕан ыарыыларга, ууппалларга оннукка-манныкка кубулуйарым. Ити мин тугу билбиппин кэпсиибин һэ. Наһаа медик ийэм буолбатахпын, просто бэйэм өйбүнэн маннык хайдах өйбөр ылыммыппын тиэрдэ сатыыбын. Оннук уубатар аһаа. Ол иһин буоллаҕына ити тибетскэй медицинаҕа постоянно ити ууну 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 дииллэр. Уубут буоллаҕына сылаас буолуохтаах, тымныы буолуохтаах, ипитии буолуохтаах, залпом ынырык элбэҕи буолуохтаах. Олох кыра-кыралаан маннык күнү быһа балтараа икки литрэ тиэрдиэхтээххин. Ууну хатаан испэппит баара-суоҕа босхо ууну хатаан испэппиттэн бараххаттар ити хроническай ыарыһах буолан хаалар эбиппит. Шлакпытын, токсиммытын таһаарарга үлэлээбиппит. Туох баар муусара бүтүннүү бөҕү-сыыһы барытын сииччэбит, химияны. Куруутун мин маннык толкуйдуубун образно. Биһи киһи барыта человечество да баҕар наһаа высокопарнайдык иһиллэрэ буолуо гынан. Куйаары билэбит дии, онно хас хас сулус баарын, ол сулус төһө күүскэ тыгарын иһин диэбит курдуктаах, ханнык эрэ туора сатуурун, ханнык эрэ туора планеталары барытын билэбит батта дии. Онтон бу бэйэбит испитигэр сыала эмиэ маннык вселенная курдук сөп, клетка үлэтэ эмиэ оннук эбит. Ону билбэппит, бу испитигэр туох баарын билбэппит. Уонна бэйэбитин төрүт харыстаабат эбиппит. Таах мээнэ олох буолара буолбата барыта сим да сим, сим да сим оҕордук гынан ыарыһах буолара. Сылаас диэн комнатный температура. Сылаас диэн ол аата в идеале 40 градус, 40 градус ыаммыт үүт курдук. Киһи таһыгар 36 аҥаар дии, среднем 36 аҥаар температура, иһигэр булан арыычча сылаас 40 градус. Ол оннук иһинээҕи температураҕа майгынныыр гыныахтаахпыт. Ууну буллаҕына урут мин эмиэ оһох хатаан испэт этим, били маннык киһи ууну истэҕинэ өҕүйүөх санаата кэлэн барда дии, сорох дьоннор оннуктар, үгүстэр оннуктар. Ону була били солуомканан иһэн иһэргэ үөрэнэҕин. Аны булаана аһыан 30 мүнүүтэ иҥин иһиэхтээх. Аһыы олорон ууну эмиэ иһэрбит эмиэ оччотооҕу эбит. Тоҕо диэтэр буоллаҕына, били аһылыккын кытта куттаҕын маннык кислота таһаарар эбит ол кислота буолан ас буһарарыгар көмөлөһөр эбит. Ону була биһи уу иһэммит ити ол кислотабытын убатан кэбиһэр эбиппит. Ол оччоҕуна булу аһаабыт аспыт ол и то куһаҕан аһыыбыт онтукайбыт буспакка маннык дьэ итэ нуччалыы разлагайся гыммакка хаалан хаалар токсин шлак буолар каловые камни диэн өйдөбүл баара киһиэхэ уонна уһугун быыһыгар таас буолан хаалбыт шлактар бааллар эбит ол ону кытта ону ыраастыыр аппарааттар бааллар эбит немецтэр немецкэй аппарат Тото мин дьонтон истиппин кэпсиибин ол аппараакка түһү ол аппараатынан ыраастанааралар дьоннор дьоһугуруу бараннар ыраасталлар эбит ону турбанан олох билээн маннык тыаһы-тыаһы ол таас тахсарын туһунан кэпсээбиттэрэ. Вот. Аны буллаҕына ити итинник уопсай ити кэпсиир уопсай туһунан кэпсиибин тэп ата наһаа маннык киһи организма диэн сыалай олох силиинэ эбит олох хаһан даҕаны үөрэтиллэн бүтүө суох наука эбит кинитэ. Онуттан биһиэхэ билигин компаниябытыгар туох буола турар акциялар буолаллар. Аны туран былаана сыанатын ыйыталлар. Һэп сыанатын ыйытан баран тиэрэ баран түһээрэ гыннылар. Аһыыргар заваркалаах тиийэн аҕан тахпына иһэбин. Куһаҕанын билэбин, гынан баран аҕыннахпына иһэбин. Тугу урукку курдук буолбатах, урут олох эбиһээт буоллаҕа дии. Заварка оргута-оргутаҕын, оннооҕор заварканы тала-талаҕын да иһэр этим буоллаҕа дии, оҕо эрдэхпиттэн. Аа, аны буоллаҕына, аа, сыанатын, сыаната диэн, сыанатын буоллаҕына, сыанатыттан халлаллар дьиҥинтэ буоллаҕына сөпкө сакаастаатахха, бу акциянан игин туһанан сакаастаатахха, Туох чэпчэки буолар ээ. Ыйга киин тыһыынчаҕа даже тахсар. Хайдах иһэргиттэн эмиэ тутулуктаах. Ол иһин буоллаҕына бу боппуруоска холобура нюанстар элбэхтэр. Хайдах акаастыырга игин, хайдах ыларга, хайыырга ону барыгытыгар быһааран биэрэбит да личкабытыгар таҕыстаххытына. Аһыырбытыгар кылыгыр муус уутун иһэбит дуо? Ээ, һуу, оннук буолбута. Наоборот, аһыы олорон уун иһимэн диибин. Төһө кыалларынан били маннык ол кислотабытын ас буһарар кислотабытын убаппат туһугар хайыах охтоох эбиппит. Ууну элбэҕи иһиэх охтоохпут аһыы олороммуттаах. Эбээм сүүс сааһыгар кини эдьиийэ 106 сааһыгар тиийбит дьоннору кэтээн көрүүтүн аһылыга элбэҕи аһаабаттар буот этэ, кыра порцияны аһыыллар этэ уонна сөҕөрүм диэн уу ууллубут арыыны иһэллэр этэ. Ууллубут арыы диэн урукку арыы били туох буоллаҕай дии олох натуральнай сибиэһэй продукция буоллаҕа дии. Уонна буоллаҕына бу билигин эмиэ иммуннай иммуннай системаҕа иммунитет күүһүрэригэр сливочнай арыыны сиэн дииллэр эбит ээ. Сливочнай дьиҥнээх арыыны, местнай арыыны сиэн дииллэр эбит. Онно туора үчүгэй веществолардаах үһү. Ол ити уруккуларбыт барытын билэллэр. Ити суруйар диэки Светлана. Ровно ити курдук дии. Светлана наһаа үчүгэй информациялары биэрэҕин дии. Интиэйдэргин туохтаар эрэ хата, страницаҕар таһаараар эрэ. Ити бабушкаларын, эбээлэрин опыттарын. Аһыырбытыгар оччоҕо тугу иһэбитий? Оттон төһө кыалларынан ууну иһимиэххэ наада. Атын ыйыстарбыт ол иһин элбэхтэ ыстаан иһин дииллэр бытта дии, элбэхтэ ыстаан ол кислотабыт тахсыахтаах иһин диэн. Аа, уруйалларбыт торпуттаан хастар ыстаан түөрдэн хастар ыстаан иһин дииллэр бытта даже. Оччоҕуна били оһоҕоһун били ол үлэлээн ол кислотаны элбэхтик таһааран уонна били үчүгэйдик ыстаммыт аһы үчүгэйдик били переработкалыыр буоллаҕа дии. Барытын дьиҥэр барытын эрдэ истэбит, билэбит уонна бэйэбит олохпутугар туһаммаппыт. Билэ-билэбит гыммаппыт. Сүрэҕэлдьиибит, туохпут, волябыт, дьулуурбут, тулуурбут тиийбэт. Аа, онтон иһин биир уу иһэр буолааччы. М аа, Чурапчыга олорор дьүөгэлээхпин. Кини буоллаҕына Кини буоллаҕына туох бу продукцияны сөбүлүүр, иһэр эт 85-ин ааста. Туох бэйэтин үчүгэй баайдык көрүнэн оттон бэйэтин сааһыгар олох сэнэх диэххэ туох көрүнэн бэйэтэ олорор. Ону буоллаҕына ити кини ууну буоллаҕына эмиэнниктиир туох Киһи бэйэтэ төһө кыайарынан иһиэхтээх сирэ уонна буоллаҕына аһылык иннинэ 30 мүнүүтэ уонна аһылык кэнниттэн эмиэ араас иһимин диэн. Ити кини сүбэлиир. Оттон эмиэ сүбэлээтэҕинэ сөп ээ. Оннуктара ыстатыйалар эмиэ бааллар. Уонна буоллаҕына туох диир кини от мас от мас эмин от мас туһатын наһаа билэр кини. Уонна дьэ Ити арааһынай отоһуттарга, ити эмчиттэргэ эмиэ сылдьар, сахалыы эмтиир дьоннорго олор оттон кэмигэр көмөлөһөллөр диир маннык сразу көмөлөһөллөр гынан баран бэйэн эмиэ көмө буолуохтааххын, бэйэн астын иһин көрүнүөхтээххин. Төһө туйаара төһө кына элбэх киһиэхэ көмөлөс элбэх киһиэхэ көмөлөһө сатыыбын. Эһиги эмиэ көмө буолун дьоҥҥо эмиэ информация тарҕатан Приседание отжимание күн аайы оҥороҕун дуу? Приседание отжимание күн аайы сырдааһына. Оттон сороҕор бириэмэм табыллыбатаҕына күнүтээччибин гынан баран системно тэҥҥэ үөрэтэллэр биһиэхэ академия системно олох күн аайы күн аайы күн аайы күн аайы вода камень точит диэн. Мин ону өйдөөтүм үчүгэйдик. Аһа сүрэҕэ дьээккэ оҥоруохха наада. Хотя бы ону Ол лимфа хамсыырыгар, ол хаан хамсыырыгар диэн да, дьон аптеканы умнуон наада диэн. Бу Мария Борисова сыыһа өйдөөбөт буоллахпына Маша дии, мин дойдуттан Түүлээхтэн суруйар. Кини буоллаҕына астматик, кыыһа оҕото эмиэ оннук, ол иһин буоллаҕына эмиэ бу маны сүрдээҕин туһаналлар. Хотуна буоллаҕына, хотуна буоллаҕына эмиэ инсульт, Үһүөн иһэллэр мин билэрбинэн, дьиэ иһигэр мунан аһыыллар, наһаа сөбүлүүллэр. Биирдэ булааны хоп-хойуу туманнаах кыһын Машаны бороҕоҥҥо көрсүбүтүм. Үөрэн-көтөн кыыс кэпсээн-ипсээн чэйдии олордохпутуна арай маннык диэтэ: «Били маннык ыстарардаах бытта. Да мин утуйбун умнан кэпсэппин» диэтэ. Туттарым аччаабыт диэтэ, умнан кэбиһэбин, билигин ханна уурбуппун да умнан кэбиһэбин, даже бу бороҕоҥҥо кэлэрбэр умнан кэпсэппин диэтэ. Мин онно наһаа куттанным. Хайта бу астматик киһи бу маннык хойуу туманнаахха кини таһдьа да туттуохтаахтар буолбатта дии. Онон оннук буолуоҕар диэри туттубат дьон буолан хаалбыт этэ. Эп оттон билигин кэнники өттө ирэн-хорон кэпсэтэ иликпин, көрсө иликпин гынан баран оттон продукцияны эмиэ дьоҥҥо тарҕатар, киниэхэ эмиэ обращайся гыныахтан сөп, киниттэн эмиэ ыйытыахтан сөп. Астматик астматиктар диэн буолуо. Кини буола Түүлээххэ олорор. Түүлээххэ олорор ыраах баа дэриэбинэ. Ол буоллаҕына интернетэ суох почти. Киниэхэ аҕыйах кэмҥэ интернет холбонон ылааччы. Онон сразу эппиэттээбэтэххитинэ эппиэттээбэтэҕинэ соһуйаххытый диэммин түһэрдэбин. Вот Светлана Урей дьон профилактика культуратын пока өйдүү илик диэн. Наһаа хомолтолоох чэ булах өйдүү илик эбиппит. Оннооҕор өйдүү өйдүүбүт гыммаппыт эбит. Күрэҕэ уохпутуттан уонна иҥсэбитин кыайан туттуммаппытыттан Уонна дьэ буолар буолбутун кэннэ бабат дэһээхтиибит, медицинаны барытын үөҕэбит, быраастары барытын үөҕэбит, чэ кини миэхэ көмөлөспөтө, ол кини анаабыта көмөлөспүтэ ини. На самом деле бэйэбит бэйэбитигэр буоллаҕына көмөлөһөр туохха суох. Вот итинник өссө туох боппуруостааххытый? Төһө кыалларынан оттон уонна отунан-маһынан аһыахтаах эбиппит, бу тэпсэ сылдьар бу тэлгэһэҕэ баар оннооҕор хатыылаах элбэһиммит кытта эмтээх диэн, ону билэн-көрөн ону туохтаан туһаныахха баар этэ. Олох аҕыйах бырыһыан киһи билэр, ол билэрбитин аны олоххо киллэрбэппит, оннук үһү, туһалыыр үһү диэн билэбит эрэ. Аҥардас хатыҥмыт төһөлөөх элбэх ыарыыга көмөлөһөрүй батта билбэппит ону. Билбэппит, билиэхпитин да баҕарбаппыт, хаһыспаппыт даҕаны хата ол оннук ол оннугар туһата суох оннук-маннык хобу-сиби тарҕата олоруохпут, интернетинэн, бассаабынан аан дойду куйаарынан, киинэ көрө, сериал көрө олоруохпут. Да, туох да диирин диэбэппин гынан баран, таах киһи мээнэ бириэмэни олох мээнэ барыыр эбиппит. Мин холобура билигин телевизоры көрбөппүн. Оттон тирээнэ биир эмит кэллэҕинэ, ити хата Тиэргэн диэн передачаны үрдээн сөбүлээн эрэм дьиэ олорорун быһыытынан сахалары көрөбүн. Уонуттан наада буоллаҕына били ютубка полная информация барытын хайыахха наада уонна буоллаҕына киһи олоҕо диэн наһаа кылгас ити холобура эдьиийим түрдүн иккилээҕэр сыыһа уоттаабатах туохтан оннук аһаа ыарыйдаҕа дии. Эйиэхэ сибээскэ онно карантин кэмин продукцияҕын туох онтон онно эмиэ уу иһиллэр. Аһаа, Готовцеваны кытта өйдүүбүн мин эйигин наһаа. Билигин Чурапчыга бааргын дии. Наһаа талааннаах ырыаһыт дьоннор бааллар этэ мин оҕо эрдэхпинэ. Байаанынан иккиэн кэргэннээн ыллааччылар бу Готовцева. Аһаа, Наана бальзамы иһэр дьоннор эмиэ бааллар. Ровно биһи курдук эмиэ кэпсииллэр-ипсииллэр эбит. Онтон дьонтон истэбин. Онтон Аана Бальзамтан биһиэхэ төттөрү көһөн кэлбиттэр эмиэ элбэхтэр. Ону эмиэ бэлиэтээн этиэхпин наада. Сөп уонна буоллаҕына ити от-мас диэтим, бириэмэни сөпкө туһаныахха диэтим уонна буоллаҕына туһата суохха бириэмэни бараамыахха диэтим. Олох диэн наһаа кылгас. Мин дьонум барахсаттар холобура эрдэ баҕайы баран хаалбыттара ыарыыттан. Ыарахан ыарыыттан, ол иһин буоллаҕына киһи куттанар. Киһи куттанар, киһи туохтуур. Туора кинилэр барбыт саастарыгар биһиги оттон кэллибит, ону мин билигин арай оннук баран хааллахпына диэн наһаа ынырык дии. Наһаа ынырык. Ол онтон ол ол олохторуттан добрая половина диэбит курдук эмп, балыыһа, оннук маннык эпэрээссийэ бөҕөнү иҥин ааспыттара. Оттон Сэбиэскэй дьоннортон наар үлэҕэ умсубут үлэҕэ умса түспүт дьон буоллаҕа дии. Эдьиийим 72 сыллаах хаһа буоларый? Онон этэбин диэки уоссайан кини оҕо эрдэҕиттэн элбэх бирээссийэлээх, ол иһин буоллаҕына доруобуйата оччото суоҕа оҕо эрдэҕиттэн. Девочки молодцы, что пропагандируете растительные препараты. Спасибо большое, благодарю. Вы откуда, Надежда Стар 98? Я вас всегда вижу в своем, в своей ленте. Спасибо за лайки. Всегда ставите лайки, я слежу за вами, да, можно так сказать. Продукция элбэх, ону таба туһанан туһаныахха наада. Бу Мария Борисова олох олох үчүгэй консультант. Олох үчүгэй консультант. Киниэхэ тахсааран эрэ эбээскэ. Мария Борисова уонна оттон бары билэр биһиги саха дьоно барыта убаастыыр, ытыктыыр, таптыыр киһибит Мандар Уус кыыһа. Кини инник диэн бэлиэтээн эппиппин оттон Маша туох да диэбэт инигин. Мин дойдубар Түүлээххэ кийиит, хатыҥ чараҥ быыһыгар олорор. Наһаа үчүгэй кэрэ айылҕалаах дойдулаахпын ити аата диэммин этэбин. Анна Тотонова, Анна Тотонова бу баһ сардаҥа диэри сибээстэһэ олоробут дии Анна. Анна оттон бары эмиэ саха эрэ барыта билэр, таптыыр, сөбүлүүр. Дьол диэн сүрдээх үчүгэй ис хоһоонноох ырыалаах. Аһа, ырыаһыппыт. Туйаара махтал сүбэн-аман иһин диэн готовьте Уйаар махтал. Аһа, мин эдэрчи сылдьарбыт продукция махталым улахан, Светлана үчүгэй баайа диэн продукцияҕа эргиллибитин диэххэ. Аһа. Уонна туох симмин этэбин арба даҕаны бу дьоннор хайыыллар ыйыталлар буллаҕа дии, ыйыталлар, суруйаллар, хайыыллар ватсапка, инстаграмҥа нуулаан мин хороҕор бириэмэм суох буоллаҕына сразу тута эппиэттээбэппин эбэтэр буоллаҕына били хайаан хаалабын ыһыллан хаалабын үһү, оттон били ким биир оттон обычнай деревенскэй чүөчэ буолаам дьүүлэм хамнаһым элбэх, оҕом элбэх, ол иһин эппиэттиэхтээхпин да умнан кэбиһэбин игин, ол иһин буоллаҕына сорох дьоннор өһүргэнээччилэр, сразу эппиэттээбэтэхпинэ игин өһүргэнээччилэр, ол иһин булан группаҕа киллэрэ сатыыбын, группаттан булан информацияны ылыҥ диэн хас биирдиигитигэр личкаҕа тахсар кыаҕым суох буолла, уонна бу академияҕа постоянно киириэххитин наада. Бу академияҕа киһи чэ ол элбэххэ үөрэнэр. Мин элбэххэ үөрэнним ээ. Бу академияҕа кэлэн бараммын махталым улахан академияҕа уонна бу билигин структурам кэҥээн, улаатан иһэр. Үөрэбин, наһаа үөрүүлээх. Гынан баран мин бириэмэм тиийбэт барыгытыгар. Ол иһин буоллаҕына олох бу академияҕа киирин диэммин ыҥырабын. Бу академияҕа киирдэххитинэ онно боппуруостаргытыгар эппиэти булуоххут уонна Арай иһиттэххэ наар биири кэпсиир, арай иһиттэххэ арай киһиргиир курдук, бирээмэ хаһыатыы-хаһыатыы кэпсиир курдук президеммитин диэбит Андрей Артурович гынан баран бартын сөпкө этэр. Ити Гуля эппитэ ровно сөп. Кини эппитэ барыта олох туох да ойуун эппитин курдук барыта туолан иһэр. Наһаа интэриэһинэй олох. Мин онтон наһаа сөҕөбүн. Бастаан аахайбат этим. Мин я же умная была. Итте олох туох даҕаны олох киһи оннук хананар эбиппат да дьэ наһаа өйдөөхпүн иин дьаһанан эбиккин. Аа барытын дьэ мин эппитим сөп, мин толкуйдаабытым сөп, мин оҥорбутум сөп, иин дьаһанар эбиккин. Олох оннук толкуйдаан ылыахха наада. Наһаа оннук гордынялаах киһини таҥара оройго биэрэр этэ. Таҥара оройго биэрдэҕинэ дьэ мин туох эмит өйдүүр эбиккин. Уонна буоллаҕына таҥара сокуонун олоруохха наада эбит. Таҥара диэн мээнэ буолбатах. Үрүҥ үрүҥ аар тойон үөһэ туох эрэ баара иһин биир баар. Ону итэҕэйиэххэ наада, онтон үҥэ-үктэ сылдьыахха наада, онтон махтана сылдьыахха наада. Бу бүгүн бу уһуктан кэлбиккэр, бүгүн бу кэпсии-ипсии хабырга олороргор да кэпсэтэ олорорбутугар диэн барытыгар барытыгар махталлаах. Бу хамсыы-имсии сылдьарбытыгар бу саҥарар кыахтаахпар, истэр кыахтаахпар барытыгар онно махтаныахха наада. Ону биһиги кэмигэр өйдөөбөппүт, сыаналаабаппыт. Буолар буолтун кэннэ оройго бэриллибитин кэнниттэн биирдэ дьэ абатакай-татакай буолбутун кэнниттэн биирдэ дьэ өйдөнүллэн буоллахпыт эбээ. Итинник наһаа халыйан хааллым быһыылаах. Ити эдьиийим историята итинник. Онон буоллаҕына инсульт, инсульттар буоллаҕына реабилитацияҕа наһаа үчүгэйдик туһаналлар, чараас эйгэ диэн баар. Туһаналлар, онон сибээскэ буолун, биһигини кытта бииргэ буолун, группаҕа ватсапка киллэриэхпит, доруобай буолуохха, уйгулаах быйаҥнаах олохтонуохха. Мин билигин отон көрөөрү күлүүкү көрө бараары олоробун. Ситиһиини баҕарабын.